Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 1, chang 1. Pathen lungchama Christa Jesu solchah Paul in Ephesus a um mitheng ho chule Christa Jesu a tahsante ho henga, chang 2, i Pau Pathen le Pakai Jesu Christa a konin lungsetna le lungmon nahenguva umhen. Christa lhagao vangbohna phabep. Chang 3. I Pakai u Jesu Christa Pa le Pathen vahchoiyin umhen. Aman eiho lhagao phattheina tintangin Christa a van hoa phatthei eichanui. Chang 4. Ajeh chu aman vannoi bulphu doh masanga pat ama anga ngailutna le thenga chule nolna beihela i um theina dinguva eiho eina lhendohsau ahin. Chang 5. Jesu Christa vanga alamcha dinga eina got masahsau ahi. Hichu ama lunggot le lungdei lam bang dungjuiya ama mi lungset loupi jeh chu vahchoi dinga. Chang 6. Angailut alungtohpa a lungsetna chu manbeiya eiho chunga ana lhut ahitai. Chang 7. Hiche alungdei vanga chu eiho athisana kilhatdoh ihiuve. Lungsetna a ihao dungjuiya isuhkhelna jouseu ngaidam ichanu ahitai. Chang 8. Hiche lungsetna a chu aman chihna le lunggel themtah chu eivuh dimu ahitai. Chang 9. Chutia chu aman alung ngaito le alungdei lam dol dungjuiya alunggil thuguh chu eiho eihetsah a, aphat lhin tenga dinga ama a gotsa akoi ahi. Chang 10. Hichu van hoa thil chengse le leiya um thil chengse aboncha Christa gop khomsohna dinga ahi. 11. Chule masanga patna Christa a kinema kingaiya eiho a kona ama loupi vahchoina asoh theina dinga. 12. Lunggot dungjui tah a ijakai subukimpa chun ama lunggot dola eigotsau ahin, eiho hiche Christa chu Pathen goulo ding ihiu ahitai. 13. Ama chu nanghon jong thutah huhhinga umna thupha chu najah uva, ama natahsan uva, thutepsa lhagao thenga mohol kinama nahitauve. 14. Hichu eilhatdoh dingu kinema ama loupi jeh chu vahchoi dinga, hiche lhagao theng chu igoulo dingu khamgatna ahi. Chihna ding le hehna dia taona. 15. Hijeh chun Pakai Jesu a natahsan u le mithengte nangailutnau thu kajan. 16. Keiman jong nangho jalin katao chanin tanglouvin kathangvah jinge. 17. I Pakaiyu Jesu Christa Pathen loupina Pa chun ama hetna lama chihna le thukilah hetdoh them theina lhagao napehna dingun. Chang 18. Eikounau kinepna hi ipi ahi? Mitheng ho lah a goulo ding loupina ahao jeh chu ipi ahi? 19. Atahsana eiho dinga athahat athilbol thei chungnung jeh nahet theina dinguva, nalungmit u vahsah a auma, athahat athilbol theina dungjuiya. 20. Aman Christa a abola, athiho lah a kona akaithouva, van hoa ama jet lama atousah ahitai. 21. Vaipipu hi thuneina, thahat, thilbol theina, vainei, chule min kisah jouse chunga chungnung pen ahi. Tu hiche vannoi leiset chung jenga hilouva, khonunga hunglhung dinga jong ahi. 22. Chule aman thil jouse ama thunoiya, akengto noiya akoisoh ahi. Chule houbung dia thil jouse luchang hina apeh ahi. 23. Hichu ama tahsa ahia, ama dimset banga ijakaiya, ijakaiya adimsah ahi. Hichu nahetna dinguva taojia kahi. Pathen in athu ngailhah jouse dingin phatthei boh peh tauhen.